posachedwa apa tikupasilani zimene Banda komanso Kafe Maulidi acheza ndi akweni pa interview imeneyi pamene ali muzinda wa Lilongwe pamene UTM ikuchitisa msonkhano wake wachipani kwa Ngona. Takhalani pompo mumvesere kuti kodi macheza Banda ndi akweni adali motani. Udawina anda also Ogolera amene munamuthandiza ika pampando ndi akulimbana nanu ondana muli malama muno kodi mmene mwango mukuoneka inu bwino makhanga kuti kwa America bali mafanya nene mwaona ruvuto lanu hayi kwa makuoneka bwino kwambiri ndikuwala akano kapena ndani iya mazi amene mukusambawo musasiye yani asoboje mukutola nkhani ndiye kuti sakuyamikayo ndani amene nathandiza ziwawa ngati zimene ziwani UTM akuchitira maboza awonso mankhale manifesto a UTM komanso utaona kuti ndizana kandizulo zimene amati ndani wa Chihana kuchoka kumaliro Chihana sato anali mmodzi osayinira ngati mboni yake ya Dr. South Silima ku Alliance kumene mapanga Alliance ku ujeni kuja amene anali mbali ya SKC late anali Chihana ndele losanga bwere ndina kuti in the democracy simwaka wachilima esikuchita bwino in the democracy sikuchita bwino akusaka anthu tisiyane zova koma ndisa Malawi tikafika nthawi yachisankho ndipo tingawapempha electoral commission kuti asogolera amene akuyambisa ziwawazi komanso achinyamata tapemphe kuti mwayamba kuchitira kumasona koma consultation paja imakhala before sona kuti ndikakuneneleni chani iyo sata iyo munthu wanena kale ndiye bwera ne kuti tinakota chinyamata mufu atipange chani iya sona consultation ikanachitika ambirira ndipita ku parliament statement yanga ndikanene chani mukumana ndi nyengo zotani ndiye akamapanga statement chanene kuti ine ndipanga zakuza kuti kumbali ya chinyamata ndipanga zakuza kuti mata wanena chimodzimodzi munthu kamapita ku parliament umachita so consult anthu akwanu ndapanga izi mufunanso ndipange chani koma ndipemphe kuti electoral commission ayambira bwino mzimayi amene ujo ayamba bwino tipemphe kuti ayitanenso ma president uze kuti dziko la Malawi ndi lomwe lino tisayambise ziwawa iyayi nkhani ya sonayi afotokoza dzulo achakwera kuti iwo anayamba kalekale kuitana achinyamata from 29 khale president atakhala kuitanaso achinyamata mu first 100 days yawo atangolowa president akuti amene sawatsatira bwinobwino mwina ndinuyo mwina media samakhalako pajatu nkhala pakati wa anthu ndi president kapena wa anthu ndi asogoleri ndi media ndiye media namene maona zonse mwina takaoneseni zonse mene akakumana nawo muonese zonse ndekuti chaka chilichonse munakati muzionesa kumaonesa akakumanaso ndi anyamata azikumanaso ndi azimayi chifukwa manifesto ena aliwonse timachita target azimayi ndi anyamata ngakhale njala ikabwera Malawi muno amene amavutika makhala amayi ndi azikumanaso ndi amayi aziona kuti nkhawa zawo nzotani osati azimayi azithamanga kumagendedwa sona mwayiona bwanji sona kuyiona kumbali ya chani masa inaji anakuyankha nakuphalombe anayankha kuti kulibe akunsanje anayankha kuti kulibe abulani kumapalanzanu mkamwa bwanji ndibwerezenso kawirire ndili mparliament anthu pia ananena kuti kuno chipatala kulibe. It's very sad and let me salute some of the kuti kumene amangayo banja amapereka ko chinthu china choyamikira mwachisanzo professor anakwatira paja kubalaka anapereka ko ninga chulezi analicha nsewo ndiye kulumpiso choyambirira kunali kuti apereka alichola dzina seoma na uchazira ndiye ulibe aya nenda kutumizirani pa phone zina laje la seulo kwambiri koma se unamangidwa kuyamikira nda nzimayi kuti nzanga yamapita uko ndikamapita ukaona bongo zanga ndizitenga sewa chani wabwino
ndiye kuruka tuka nakhala koyambirira kuti kukakhale zona mizido mmene anavutika SKC wapanga kampeni kumene kuja misewu imene chokana oyambirira sana mange misewu ina uliwo unakha oyambirira kwa poti misewu ina imangidwa ndi madona funded ndiye mwina inache madonaziwo amana kuti muyambe siku lakuti moti palibe chimene muona ino yakuti chani zituko zimene ine ningokuona nini kuti mwachenati kwamba inu ndiye boma limukuja nayo bwinotu izi zopasika Brian mina kuti iwowa akhalako nduna ndikanaona ne bwanji kuti boma ili anthuwa akwanitsa kapena zapo kujira njona kuti anzathu ena amene akuthandiza president sakuchita bwino chifukwa sona ija imakhala kuti ichokere mmalipoti onse amene akuchokera mmaministries kupita kwa president nde mwezi uliwonse ministry ilonse imene opereka ripoti tapanga zakuti koma so intelligence ndekuti apita akaone zinthu zimene zapangikazo kuti akamalemba sona imene ija ikhale sona yokuti zimene zili pa ground koma kuti kubwera kuti amuze munthu wamkulu kuti awerenge statement imene pa ground palibe nthokoze kwambiri isananenepo ngakhale za bridge ya Nkando chifukwa ndiye kuti sili bwinoyi amene amati amange a project anango alanda ali musamange mwina amanga tikamayandikira mu Junimu kuti auze anthu ako bridge jasina mangidwa mpaka na pano achimwene ife timangonyamula matabwa na SMP abwerema anyamule matabwa aja Koma poti zidusapo tingoenda ni matabwa magali moto bakali pano ikangochokapo tabwa limodzi ife tikuikapo ndikudusa tinapempha kuti anzathu aku Eastern Produce anena kuti alithandizira kumanga ka bridge kana kakang'ono koma kuti mpaka na pasana mange mwina anaona kuti boma limangapo koma sina manga ndiye sitiziwa boma la UTM boma la UTM idzasamala bwanji amala boma la UTM timadziwa kuti manifesto athu a UTM manifesto a UTM ndi people lead kapani people led manifesto kuti tikukamba za munthu ikana kuti kudya katatu kukamba za munthu koma munthu yokuti adye katatu apanga bwanji 1 atha ukalima zizasisa mitengo ya fertilizer 2 atha kulembedwa ntchito kuti atha kumadya mamawa masana 3 athaso kumaka panga business mu business mwatha kumaka jaso masana mamawa madzulo ndiye zinthu zimenezo atha munthu ozidalira pa yekha ngati sakuchita bwino tibere mana paja kuti fertilizer ngati sanafike pano ndiye kuti ife sitikuganiza zoganizira mtundu wa Malawi titalita tagula in Mpaka kuchokera ku China ndiye kuti fertilizer kunoka kamafika ali ma 28 mathete chakuti ngati wadula komanso 2 titha kupanga fertilizer wathu watokha kuzera kuchiteze research komanso kuzera kuvumbwe koda mungatithandize bwanji fertilizer mukumbuka paja the late president Bingu Mutharika amafuna manga mkampani ya fertilizer kuno ndiye kuti meje kanathanso kuthandiza komanso 2 kodi zinthu kuti zisike mtengo komanso zikwanire kwa anthu tipange bwanji boma la UTM lidzatitsa mitengo kwambiri UTM yes chifukwa ife maganizo anthu manifesto athu ni maganizo yali pa mtundu wa Malawi munthu kuti akhale ozidalira pa yekha ndi chali chimene tingapange ife 1 tione nkhani ya zachuma ndiye kuti net supply and net import ndiye kuti ife tizichita supply zochuluka than importing zochuluka ife tizichita export zochepa koma importing zochuluka ndiye kuti how can we be exporting zochuluka ndikuona kuti kodi nzimba imadzala chani which we can export nchinji imadzala chani which we can export mulanje Phalombe Chiladzulo Mwanza imadzala nandolo we can export to India ku India kutibweresako chani kunzimba we can export meat and nsanje Chikwawa komanso we can produce cotton Chikwawa nsanje Baraka which we can produce a lot of materials for ourselves. In that way we are empowering the farmers but also we are empowering the economy of the country. Where can we produce? You can produce meat as well. Komanso cooking oil. Why should we buy cooking oil from South Africa? Yet you can produce. And which is this district which can produce cooking oil through sunflower, groundnuts, and this is in Kingi. So pamene tikupita ku masankho boma la MCP mungalipatse malikiso otani mmene lagwirira ntchito yawo inu ndeme mwandikana nawo timutha kulipasa malikiso mukanena kuti UTM chifani kuuzanisa pano musiretu ena mumaledio yamwani mati boma la tosi iwo jadu amanena kuti boma lao ndi MCP sila tosi and stop doing that from day one. Even when SKC was alive they were saying this is our government, so it's not alliance. Anatu kama kale
anangofuna kuti ife tilezerese mfumu kulezera basi tsale pomwepo. Anangofuna kuti tilezerese mfumu kulezera. Mfumu inalezera. Ano ngasipa no awina panopa ndi amayiwala. Oso munangothandiza mfumu kulezera. Nangothandizira basi. Ngizokuti anene kuti nali alaya sikana kauti sinali lothandizira sakata zipangaso mwana ngakhale kujeni ku UTM. Chifukwa panopa makumanazana kuti apange chani anatenga nyamata ku 36 anyamata ena kwa ujeni kwa chisapo ife akuti asokoneze pano ife tidaitu kata zaiuza anthu kuti bwererani ife tidaitukira tinene kuti ayi achinyamata amene amafunira SKC songo akupitisa ntchito motero mweya kapena kumutenga munthu kuchasa college kuti azipita traki magali moto anthu ndikuuza azifamba kuti azimuchingira zimene sizingathandize olo pang'ono zuwa likalowa tani zuchilika nziko mamuno so mulimo muno zuwa likalowa tani lalowa basi zuwa likalowa inu makhali ya microphone basi osamang'ana kuti kunja kuli bwanji mesona na ulijeza muno bwino kuti pano tikujaza bwinoti iwetu ni chimwene wanga anthu amaziwaso kuti Brian ndi kweni ni back to back lero pali Catherine is my daughter nditudi koma ufunso lomaliza president lachitatu ananena nyumba ya malamulo kuti chibani china cha opposition ndi chomwe angitsa kuti katundu pamsika asikwera mzingo ine ngati munthu amene mwakhalako mboma nduna